Helo, Elen Ap Gwyn ydw i, arweinydd Cyngor Sir Ceredigion, ac ar hyn o bryd, yr unig ferch sydd yn arweinydd Cyngor Sir o fewn Cymru. Hefyd yma yng Ngheredigion, dwi'n cydweithio gyda phrif weithredwr sydd hefyd yn ferch, ac fel mae'n digwydd eleni, mae cadeirydd y Cyngor hefyd yn ferch. Felly, efallai bod ni'n arwain y ffordd yma yng Ngheredigion ac yn dangos be ellir i wneud pan mae'n y ferched sydd yn barod i weithredu yn y byd cyhoeddus yn dod ynghyd. Ond allai ddim canmol yn ormodol achos dim ond 6 allan o 42 o aelodau'r Cyngor Sir sydd yn ferched. Mae wedi bod yn anodd i ddenu merched i sefyll. Achos dwi'n credu fod yn bwysig iawn bod ni'n cael y rhychwant eang na o brofiad bywyd i ddod yma i lawr y cyngor. Achos mae polisi a ffordd ni'n gweithredu yma yn bwysig i ddynion a merched allan yn ein cymdeithas ni. Felly, i rhai sydd yn meddwl falle gallwn nhw gyfrannu, mae'n bwysig iddyn nhw wybod bod modd dod dros rhai o'r rhwystrau. Un ohonyn nhw ydy'r gofal. Mae llawer o ferched yn deud wrtha i, wel mae gofal plant arnau, neu mae gofal henoed, neu beth bynnag. Ond erbyn hyn, mae yna lwfansau ar gael i'ch helpu chi i dalu y costau gofal yna. Felly dylai hwnna ddim fod yn ormod o rhwystr. Rhwystr arall i lawer hefyd, yw diffyg hyder. Erbyn hyn, mae gyda ni gynllun mentora a cynllun sydd yn mynd i helpu i ddangos i merched bod ganddyn nhw'r sgiliau i wneud y gwaith yn iawn. Er enghraifft, mae gen i un dwi wedi dewis i weithio gyda hi am eleni, a bydda i'n cymryd bob cyflegau i rannu y profiadau dwi wedi cael fel cynghorydd lleol, fel aelod o'r cyngor yma, ac hefyd wrth gwrs bellach fel arweinydd er mwyn iddi hi sylweddoli bod y gallu ganddi hi a'r sgiliau ganddi hi dim ond iddi gael yr hyder i bwrw i henw ymlaen. A dwi yn gobeithio bydd y cynllun yma yn dwyn llawer iawn mwy o ferched i mewn i faes Llywodraeth Leol yn y dyfodol.